Teẓriḍ, tudert-ik ur tt-tteqqen ar yiwen. Qqen-itt kan ɣer usirem-ik, di lecɣal theggaḍ zdat wallen-ik. D asirem ara k-imekknen afud n ddunit, d win ara igen lsas iṣeḥḥan i yifadden-ik. D netta ara yarun amecwar n rrbeḥ-ik. Maca ur ttayes ara, imi ma ur teɣliḍ ara, ur tettili ara tnekra. Ma ur teḥzineḍ ara, ur tferḥeḍ ara. Ma ur teɛtibeḍ ara, ur tɣellteḍ ara. D tagi i d ddunit, akka i tella si zik. Ḥṣut dakken lɛib leɛmer yelli deg uɣelluy neɣ di lexṣara. Lɛib deg iɣimi d ustehzi. Lɛib ma tgezmeḍ amrar-nni i k-yeqqnen ɣer lecɣal-nni ara k-yessuɛden akken ad tidireḍ amek yenwa wul-ik. D lmuḥal ad tgezmeḍ ixef usirem-ik. D lmuḥal ad tayseḍ. Tzemreḍ. Ayen akken yellan deg yixef-ik, tzemreḍ ad t-txedmeḍ. Ma mačči ass-a, azekka. Maca ur ttayes ara. Ur ttayes ara.